efficace zegny ny méditation satria magnampody anao izy koa anao zegny mandiniky raha mba loavy. Magnampody anao zegny izy amin'ny niany. Raha ohatra ka zegny anao mbala tavela amin'ny raha fa lasa zegny magnampody anao zegny miaigny amin'ny fiainana niany zegny. Satria ny raha tsabonao zegny izy koa fa mitsabo izy zegny anao de focus on your breathing. Mi-concentrer amin'ny rivotro midriky ndraiky miboaka, midriky rivotro midriky ndraiky miboaka. Agnatin'ny anao mitsabo igny zegny juste magnafody maso karaha igny fô de mi-concentrer amin'ny rivotro midriky ndraiky miboaka zegny. Ke ny fagnanaovanao i raha zay zegny mahatonga anao zegny miaigny amin'ny niany bebe kokoa zegny. Ary mety ho tafandry zegny anao izy ka mandrimandry ambony fandriagnanao. Fa raha ohatra koa zegny anao mipetraka tsara na ambony fandriagnanao zegny anao eo na mipetraka ambony sezy zegny de concentrer fo anao amin'ny rivotro midriky ndraiky miboaka. De amin'ny fotoana zay zegny tsapanao fa misy énergie zegny azonao amin'ny vatagnanao eo de mahatonga anao zegny se concentrer amin'ny andraniany zegny. Ao agnoara miaraka aminakahy zao ty rehefa mitsabo io zegny sontonigny midriky inefatra midriky ndraiky miboaka zegny izy atao ma aminao mitsabo izy eo zegny akipinao masonao de mandiniky raha araiky fô. Izy ka anigny fô zegny dininao. Izy ka fianaragna fô zegny dininao. Izy ka vôla fô zegny dininao raha mahakasiky ny vôla. Izy koa zegny fampianaragna fô zegny aninao mizahazaha zao ty zegny ino raha dininao. Donc azonao tsara zegny ino nanazavaiko teo igny. Izy ka mbala mila fagnampiny be kokoa zegny anao amin'ny fagnazavagna mahakasiky ny manifestation ambelako ambanao zegny ny lien ahaizanao ary afantaranao bebe kokoa zegny ary angatahako zegny anao mba hirasa amin'ny namanao agny aveo agnamia zemo miaraka amin'ny partage amin'ny namagna tsy tapaka agny tsao fo zegny mba mila amin'ny raha karaha ty zegny ke mbala ny namanao tery ty temps zegny ty amin'ny magnaraka.